khatung jangnai mangpili kasawi phakya borom ganang MDC James Deparma chongmari phuro lukorokno ok rimatui tini 23 tarik salmari Ramchandra Ghat amchaini lukorokni jungjal rokno thangui naikya tei kwbangma sak hamya nukhung tongmarok tei kwbai kosok nok buk tongnai rokno chubanani bagui kok rikha MDC James Deparma no buskango manui amchaini lukorok belai kheno khatungjak baikha tei hamjak baikha ni kok saikana reka amchaini lukorok tampok saka khnawi naidi 이거 다 바다로 따서 보자. Kau bertebak. Nanti ini kau. All good. Anong kasing cewek? Ako kita coba di. Akan Bud, kita kan tidak boleh sampai itu apa? Ini yang dia boleh. Apa Belai hambai sini press media friends waktu ini 23 tarik Mei jaga-jaga o jungjal klaijak sini lukurokno Ramchandra Ghat constituency sini joto jaga o no sing prai duita bisi hai sing thangai visit khlaikya first morning o kaito je kasamam purawo ani thani khobor paikya je lama o wati rokni bagai kelegi pura lama khanani motolia ka boni pore khaino ang video tai SDU rokno phun khaimani bai tinin bising immediately borok repair khai rekha ka bo ekta tai boni pore sung bogabil abo bisio thangka aro bo haino high market set je khlaijak tongmani agi like condition tawa hamyang thaka isi wati rok pawi rok lai tongkha bono bo repair khainen bagi sung prostuti nanai bustangni koyek din bisingo tai boni pai khang kaino sung ram doyal bisio phaisok paikya jaga duita sak sori hamya blaike condition hamya borok ni nukhung bai sung malaikha
kaisa hangkai to beri sini bukuk juk bo blaike sak sori hamya tabo jaga haino nukana sini ukulubo bo blaike sori hamya bini nukungo sung thainuk thaikya tai sini torof theke je mansak sung borok ni onukung kosto ni taimo chugya ni taimo sung chuba lainai te ani ni jini fan libo borok no koyek dini bisingo sanction khairo naita kang lukurok no bono sanani musungo obo hai crisis ni taimo je chugui tongnai baksa rok buskang agok lai sung bukha kwar ke phainani dorkar chugya poribar no ja mansak sung chuglaina chuba laina dorkar o wati jorao baksa ba samung matangya din haidra khai chanai rok borong bage blai kosto kai ja mantui as a human being as the prasa brother sister ngai kaisa no chubalai mang khangka abo blai khai kaham moharaj waboro nayo ti prasa kisim ti prasa ngai kaisa ni bipoda podo jotono chubalai nen bagi hambai maro tini sini block president ti pramod hani sini dada olen teba hambai maro sini block ni vice president sini dada rupu bisini chairman sini tongo laika hambai tei sini joto warriors rok bubagrani sengkrak rok borok jotono na hambai obo hai wati jora phano tini borok visit khlaiei nukung sugyani jora borok logire phaimo bagi blai ke hamba